Mae mudiadau trydydd sector yng Nghymru wedi dweud wrthym ni fod datblygiadau digidol yn flaenoriaeth iddynt fel mudiadau. Serch hyn, mae amser ac adnoddau'n gyfyngedig, ac felly mae hi'n gallu bod yn anodd pennu beth yw flaenoriaethu mwyn gwneud y gwahaniaeth mwyaf. Dyna pam ein bod ni wedi datblygu teclyn mabwysiadu technoleg ddigidol. Bydd y teclyn mabwysiadu technoleg ddigidol yn eich galluogi chi i ganfod ble mae eich mudiad chi arni o ran eu taith ddigidol, yn ogystal â'ch cynorthwyo chi i adnabod y mannau sydd angen eu datblygu mwyn symud y mudiad yn ei flaen. Mae nifer o wahanol ysturion i'r gair digidol. Mae'n cynnwys cyfrifiaduron a chaledwydd, cyfryngau cymdeithasol, diogelwch a data, sut mae gwasanaethau yn cael eu cynllunio, a llawer mwy. Mae'n dylanwadu ar bob rhan o'n bywydau, mae'n datblygu'n gyflym, ac mae'n bosibl y bydd yn arwain at wasanaethau gwell, fydd yn mynd i'r afael ar anghenion a'r disgwyliadau amrywiol sydd gan bobl. Gan fod technoleg ddigidol yn dylanwadu ar gymaint o wahanol rannau o'n gwaith, mae hi'n gallu bod yn anodd gwybod ble i ddechrau neu ble i fynd nesaf. Gall ein teclyn mabwysiadu technoleg ddigidol eich cynorthwyo chi i feddwl am eich perfformiad yn y meysydd amrywiol yr ydych chi'n ei blaenoriaethu, arweinyddiaeth, sgiliau, seilwaith digidol, cyfathrebu a chynnwys, sut mae gwasanaethau'n cael eu cynllunio, diogelwch a diogelu data. Bydd y teclyn yn gofyn i chi roi sgôr rhwng 1 a 5 i'ch perfformiad ym mhob maes. P'na ydych chi'n dechrau arni, yn awyddus i wybod mwy cyn cymryd y camau cyntaf neu'n arwain y ffordd yn y maes. Mae'r broses yn un barhaus. Mae ein profiad ni o weithio gyda chanoedd o fudiadau trydydd sector wedi dangos i ni mae'r peth pwysicaf yw dechrau â raddfa fechan, gan adeiladu ar hynny a blaenoriaethu datblygiadau sy'n cyd-fynd â'ch cenhadaeth. Bydd y teclyn yn rhoi enghreifftiau i chi o arferion da ym mhob maes o dechnoleg ddigidol, mwyn i chi wybod beth i anelu ato. Mae mwy i dechnoleg ddigidol na gwefannau a chyfryngau cymdeithasol. Mae mudiadau sy'n datblygu'n ddigidol yn cael eu harwain yn briodol mewn diwylliant addas. Mae eu staff a'i gwirfoddolwyr yn cael eu hannog a'i cefnogi i ddysgu sgiliau newydd. Mae eu systemau'n effeithlon ac yn ddiogel. Maent yn cyfathrebu ar y sianeli a mae pobl yn ei defnyddio. Maent yn defnyddio data i ddadansoddi a gwerthuso beth sy'n gweithio. Yn y pen draw, mae mudiad sy'n datblygu'n ddigidol yn deall beth yw anghenion y bobl y mae nhw'n eu cefnogi. Maent yn defnyddio'r wybodaeth i wneud penderfyniadau ac i addasu'n gyson i'r dechnoleg newydd ac i anghenion newidiol pobl. Ble bynnag ydych chi ar eich taith fabwysiadu technoleg ddigidol. Bydd newid yn eich helpu chi i ddewis y camau nesaf ar eich cyfer chi. Rhowch gynnig ar ein teclyn mabwysiadu technoleg ddigidol heddiw a chysylltwch â newid i gael hyfforddiant, cefnogaeth a rhagor o wybodaeth.